Neli kachinghon jirpo lapen jirpi kedo-an aphan sitame adap keme. Apor keme kelong pen ajok pini a-vlogs pen ajok puthot ilitum rongro kejui ahut kecho athe sere angbong pen kopi kopusonsi ilitum cholong, halabangso ahut ake-ongpi rong ajo kethe keding atum ke non ilitum chechiniji anuttin sitame rongro kejui a-nostalgic jongsi ilitum chematha dam pen halabangso akareng me ilitum bihek ahut kecho thengpi thengphrang athe jongsi ilitum chiri chetarlip damlo pulote ake-ongpi ke non ilitum adung rai pen nangavedun tanglo lapen ilitum aphan labangso pirthe pen nang-otekangsi kangbotang athe sere ake-ongpi dolo. Laso angbong pen non amat ilitum adung rai kedo ison sonni ha ilitum bihek ahut rongro kejui ahut kecholong athe sere amokha angbong pen ison athe sere mate ison kecho ahormu, halabangso ahormu ilitum pini langsinang lapen nanglitum sitame labangso ahormu mate labangso athe sere amen kopi kopusonsi kipu, nanglitum ahavar athe ahavar tinsi amen kaprek apotsi labangso athe sere pule puji ba kali tangte labangso ahormu amen kopi kopuson neliphan comment section pen nangthan-ik tha. Jasemet ke lahenlo, ilitum bihek ahut rongro kejui ahut ilitum kecho cho ahormu angbong pen, kejui ahut kecho ahormu angbong pen ison ke lahenlo, okhim arokpo pu ison rikang dari jasemet lake langroi akung lapen langsot ajo kedo, kangsam ajo kedo, isi abap do. Halabangso abap athe ilitum asongko kecho nanglitum kadokave sitame kecholong atum an abangke chini tahaiji. Nelitum ahavar arat atum abangke okhim arokpo si kipu, nanglitum kachini abangsi ke-ongji bonsitame pini ke non apor mate non a-ove ke rongsopi amahang kethek lapen lahai athengpi thengphrang ba arikang rinui an sitame ilitum ahem kom hem rai pen nangvirbomlo pusi kachinine atum ake-ongpi doji si nangpachini-ik lang. Okhim arokpo pu kachini atum doji sitame kachinine atum aphanlo lake lahenlo, okhim arokpo pulo. Arvo nanglitum ta lang pametha. Labangso okhim arokpo non kepangphar aporlo, angphar ke lason helo, akelok lokriji sitame athe mo kemenlo pulo tangte ik akelir blue color si doji labangso abap. Si nanglitum labangso abap mate labangso okhim arokpo kecholong atum an ke chiniji a-taste mate ahuvat koson. Si neliphan comment section pen nangpachini-ik tha. Nanglitum ahavar kopusonsi labangso aphan kipu, kosonsi amen ki-ir pu. Nelitum ahavar alom jasemet kachini abangke okhim arokpo pu henlo. Si malomso nanglitum pen labangso okhim arokpo mate labangso abap nangpaklang ke la-an avelo pini a-vlogs pen ke. Si kaprek apor kaprek a-vlogs pen le itum ako puthot chetong thulonang, ate pini aphan abangke domi thakme.